алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Къе чи тавханадиз мугьман хьанва лезги литературадин агъсакъал, гзаф яшар школада, хуьруьн майишатда, советский органра кӀвалахур цуналви Шагьпазан хва Рамазан Велибеков. Квез хвашкалди, Рамазан халу. Гьуьрметлу юлдашар, рикӀел хкин чна Рамазан халу мад квел машгьур ятӀа. Рамазан халу язва Россиядин писателрин союздин член, адан гъиликай хкатна са шумуд ктаб, гьабур чна рикӀел хкин, ихьтин Аламатдин къванер тӀвар алай еке, чи агьалийри интерес авур ктаб акъатнава. Адалай алава яз акъатнава Цуналрин ва Цлахрин хуьрерин тарихдикай, Куьре округдин хуьрерин тарихдикай ада кхьенва монография ва Хив райондин хуьрера дяведин вахтунда иштиракур инсанрикай кхьенва Гъалибвилин паркуна ктаб ва Хив райондин юбилейдиз талукь яз кхьей еке ихьтин ктабдин ам язва гьакӀни соавтор. Алай вахтунда Рамазан халу вичин яшариз килигни тавуна, зегьмет чӀугвазва, чаз аквазва ам кӀубан я, къе чи тавханадизни мугьман хьанва, чаз адан гъиликай хкатнавай шейэр эхиримжи вахтунда Лезги газетдани аквазва, лугьудайвал, цӀийи нефес арадал атайди хьиз аквазва, лугьудай второе дыхание лугьуда урусри, аялар патал куьне цӀийи рубрика ахъайна Лезги газетда. Чун и вири кӀвалахрал шад я, куь кӀубандиз акунал мадни шад я. Рамазан халу, эхиримжи вахтара чи газетда, Лезги газетда тарихдиз талукьарнавай гзаф материалар авазва. Эхиримжи кьве нумрада Шерибан Пашаевади Куьре азад жемиятрин союз тӀвар гана, чи тарихдиз кхьенвай, чи хуьрерин, чи виликан, чи бубайрин, ата-бубайрин ерияр, абур рикӀел хкиз талукьарнавай статьяяр ава. Идан хъендик кваз чаз куь хуьрерин тарихдикай рикӀел хкана кӀанзава, куь гьа кӀвалахрал машгъул касни язва, гьавиляй Цуналрин хуьруьн тарихдикай ихтилат авуна кӀанзава. За тарихдал алакьунин патахъай хейлин вахтунда кӀвалах авурди я, ийизвайди я, ва гьа кӀвалахдал зи рикӀ хьайиди я школада кӀелзамазди я. За тарихдин факультет ДГУ-дин куьтягьдай вахтунда, кӀелдай вахтунда Гъалиб Садикьи лагьана авазвай тир арабист тир, ада чаз араби чӀалай тарсарни гузвай тир, лекцияр кӀелзавай тир ва гатун вахтунда экспедицияр ийизвай тир. Гьа экспедицийрик кваз са шумуд сеферда чун и Сулейман-Стальский райондиз, а вахтунда Кьасумхуьруьн район лугьузвай тир, гьа и райондин хуьрериз, Хив райондин хуьрериз, Агъул райондин хуьрериз, Кьурагь райондин хуьрериз, ихьтин хуьреризни фейиди я, мискӀинриз, сурариз фейиди я, гьахьтин алахънар, кхьинарни авурди я. Ва гьар йикъан авур кӀвалахдин кхьинран за еженедельник лагьана авайди я, гьахьтин ктабарни кхьиз кьиле тухвайди я. Гьабурукай заз муьжуьд ктаб хьанвазва, 365 югъ авайди виридаз малум тирвалди, гьар са йикъан чарче, гьар са йикъан вуч хьанатӀа, куьрелди са йикъан чка кхьизвай тир хуьруькай, райондикай, гьукуматдикай ва дуьньяда хьайи абурукай. Гьабурукай исятда заз гьа карди заз гзаф куьмек гузва алатай девир рикӀел хкунин. Яни 60 лагьай, 50 лагьай йисара, 58 лагьай йисуз за Хиврин юкьван школа куьтягьайди я, школа-интернат, гьа вахтунда башламишна за гьахьтин ктабар тухузвай я, къени гьабур тухузмазма. Цуналрин тарих чирун паталди, гьа и тарих чирдалди Куьре хуьруьн тарихни чирун патал чун хьана экспедицияда рагьметлу Гъалиб Садикьи галаз. Гьа вахтунда зи рикӀ хьана и Цуналрин тарих кхьинал. А тарих за кхьин авуна. Ва са шумуд хуьруьн тарих санал кӀватӀална монография, Куьре округдик квай хуьрерин тарихдални за зегьмет чӀугуна монографияни акъатайди я. Цуналрин хуьр къунши хуьрер чкӀайла, 15-лагьай асирдин эхирай арадиз атанва. А хуьруьн патав гзаф хуьрер хьана Ручал вацӀун дереда. Чепех хуьр, Ручал хуьр, Салар хуьр, РутӀар хуьр, ЧӀуру хуьр, ахпа ихьтин хуьрер, Рапас хуьр, ихьтин хуьрер чкӀана. Гьа бязи тӀварар чаз танишни туш. Танишни туш, да. Гьа гьана амазма чи хуьруьн патав гвазва ихьтин хуьр, адаз ЧӀуру хуьр лугьузва, Мурсал алайди я. За гьам къекъигна гьадакай за газетризни кхьейди я, а ктабдини кхьенва, гьа хуьруьз санай рехъ ава, хкаж хьанвай синел ала гьа чка, санихъ физ жедай туш гьаниз. Анжах са патай рехъ ава гьаниз. А гьа вахтунда, къекъигай вахтунда, юкьван асирдин йисариз килигайла, юкьван асирдин йисариз килигайла, гьахьтин хуьрера яшамиш жезвай тир ханар, беглар яшамиш жезвай тир, рыцарь, рыцарар лугьузва урусдалди, гьа рыцарар яшамиш жезвай тир гьана, гьабуру харж кӀватӀалзавай тир гьа хуьре авай инсанрилай. Маса кӀвалах абуру ийизвай тушир, абуру чпин балкӀанар чпин, амма вири аваз хьанвазва. Ихьтин агьвалат акурла, гьа хуьруькай за кхьена, гьаниз экспедицияни хьана чи, ахтармишунарни авуна, гьабурукайни кхьена. Гьа и хуьрер чкӀай вахтунда чи хуьр алай чка гзаф гуьзел хъсан чка я, белки куьн атана квез акун жеди. Ана вири аквазва, капал алай хьиз аквазва. Рагьмет хьуй хуьруьг Тагьир хьиз, кьакьан дагълар, тӀиргъина гьайбатлу къелеяр хьиз, къаравулда акъвазнава, дугунавай хуьряр хьиз. Аквазва хьи, гьана михьиз горизонт аквазва, Шагь-Шалбуз дагъларилай башламишна, вини Бурши Макьарилай башламишна, патай Яракай, патай Табасаранар, виринрай башламишна аквазва ихьтин синел чи хуьр куьч жезва. КьетӀен кӀвалах ам я хьи, вири хуьрера тухумар, несилар вад, ругуд, муьжуьд, 10 ава. А чи хуьре 32 несил ава, 32 тухум ава. А вири хуьрера, гьа къунши хуьрера саки 40 хуьр авазва, гьа дереда куьч хьанвай хуьрер, абур гьисабай вахтунда. Виринра чун фейи чкайра авай са-са мискӀин тир. А саналдал кьве мискӀин ала, Агъа мискӀин, Вини мискӀин лугьуз. Значит, и лугьузва, тухумар, чӀехилар гзаф хьана, гьа чкӀай хуьрера амазмай сад-вад инсанар, хозяйствояр, хизанар хтана гьаниз, гьанал бинелемиш хьана, хуьр арадиз атана саналар. Сифтедай гьанал Санал лугьудай тӀвар алай. Санал, Цнал, Санал. Цнал, а транскрипция лугьузва урусдалди, гьарфарин дегишвилер хьана, ахпа эхирда амукьна Цнал лугьуз амукьна. Цналрин хуьруьн тарихдикай лугьуз жеда, гзаф ихтилатар лугьуз жеда. Цналар Куьре хандиз чи ханар, беглар хьайиди я, ханар хьайиди я Куьре округда 1864 лагьай йисалай. Гьакьван чӀавалди ханлухар лугьузвай тир, ахпа лагьана округар арадиз атана. Гьа округар арадиз атайла, гьа Куьре округдин ханариз цналар муьтӀуьгъ хьанач. Буба лагьана са кас хьана, ада вичин кьилди обществояр хьана, хуьрерин обществояр, гьа хуьруьн патав гвай обществояр: Курар, Камарар, ЗахитӀар, Цналар, Тркалар, Цлахар, Фуьруьгъар, гьа ихьтин хуьрер, им са общество хьана. Гьа и обществоди чпин собранияр тухузвай чка хьана ЗахитӀринни Цналрин арада авай РегъватӀ булах лагьана булах авазва, гьа булахдал гилан РегъватӀ булах лугьузва, михьи чка яз гьисабзава лагьана, судар-дуванар чи округдин обществодин халкьарин, 70 хуьруьн гьанал жез хьана, гьабуру чпин диндин, шариатдин, суддин жавабралди, вири чпи ийизвай кӀвалах, судар-дуванар гьанал яз хьана. Гьанал гьа тӀвар гилан амазва. Алай гъейри Курар патав гвай тӀвар-ван авай чка яз хьана, шегьер, яни шегьер яз хьана. Гьа вахтунда за Гьажагьмед лагьана са 90 йис хьанвай инсан авазва, гьа 60 лугьудай йисара, гьадавай хабарар кьурди я. Ахпа лугьунриз килигайла, кхьинриз килигайла, даже Куьре милик сифтедай лугьузва гьана хьана, ахпа Кур хуьрел хъфейди лугьузва гьана. А хуьр чкӀана, чкӀана, гьарнихъ фена, Цлахрин хуьр гьа Курарин хуьруькай арадиз атайди лугьузва. Цлахрин хуьрни. Абур НуцӀуьгъиз куьч хьана, НуцӀуьгъар хьана, Дербент райондиз куьч хьана, Цналдал куьч хьана, гьарназ, гьарназ куьч хьана. Гьа икӀ Цналрин хуьр арадиз атана. Цналрин хуьр еке хуьрерикай сад яз хьана чи районда, Хив райондин гуьгъуьнай районирование арадиз атайла 30 лугьудай йисара, 28, 30 лугьудай йисара арадиз атана, ахпа Цналрин хуьр хъфена, Хив районда хъфена. Хив райондихъ галаз алай, исятдани чун Хив райондихъ галаз, Цналрин хуьр. ЯтӀани чи алакъа гзафни-гзаф Сулейман-Стальский райондихъ галаз, и райондин алай эгьлийрихъ галаз гзаф сих алакъа авайди я, мукьвабурни гзаф авайди я, хъсан я. Ихьтин хуьр авазва. И агьвалат авазва хуьруьн къене. Хуьруькай за чинар кӀватӀалдай вахтунда, екез кӀватӀална кхьенвайди я, документальный факторвал бинеламиш хьана кхьенвайди я ктаб. Лап гьа 15-лагьай асирдилай башламишна документальный факторвал бинеламиш хьана кхьенвайди я. Гьа чинриз килигайла, сурарин къванериз килигайла, Гъалиб Садикьидин переводар чна амазма. МискӀиндин къванериз килигайла, мискӀиндин переводар амазма. Авунва таржумаяр амазма заз, гьа Гъалиб Садикьидин вичин гъилерал авунвай таржумаяр тетраддик кхьена авазва, чиз рагьметар, женнетар хьурай. ГьакӀ хьайила за и хуьруькай са шиирни кхьенвай я эхиримжи вахтара, гьа шиирни за кӀелда, рахаз хьайитӀа чи самбар вахт кьунда, гьакӀ хьайила чаз акьадайди вахт авач. Пагь чи хуьр. Зун кьуьзуь я, дуьнья гзаф акуна, лап пара я хьайи хтай чкаяр, Москва, Мекка, Устамбулни акуна, пагь чи хуьруьхъ ава кьетӀен лишанар. Вич лап хъсан хкаж хьанвай снеллаз, аквазванай Шагьни Шалбуз датӀана, кьуд пад чуьллер, тамар, чӀурар, девлетар, пагь чи хуьруьхъ авачни хупӀ няметар. Гьар са рухва вафалу я ватандиз, рушар ви маралар я дагъларин, Абулесан Ричал вацӀни патав гваз, пагь чи хуьруьз къвезва девлет варлу яз. Тамара чи бул я гзаф емишар, чуьллерани хипер, калер, гамишар, багълар, дагълар, лап гуьзел тир еришар, михьи гьава ам чи хуьруьн абур я. Гьар экуьнлай ава халкьар чӀижер хьиз, чуьквераллай ширин нектар къачузвай, цналвияр ава вири беглер хьиз, адалатдив уьмуьр кьиле тухузвай. Ихьтин шиирар мани хуьруькай кхьенва за, абур ктабдиз акъатнава. Рамазан муаллим, куьне и куь хуьруькай тарифар ийидайла, гьана са цӀарцӀе гамишрин тӀварарни кьазва. Сулеймана вичин вахтунда чи хуьрериз кхьенвай шиирар авай тир, бендер. Куь хуьруьзни, куь жемятдизни хас ихьтин лугьунар авазва, цлахъвиярни гамишар. Гьа, адазни чаз баянар гана кӀанзава, гьикӀ арадал атанвайди? Гамишар, Замудин стха, кардин кьил ихьтин я, квез вири чизва, чи кӀвалин гьайванрикай виридалайни яцӀу ли алай гьайванар я, якни абурун лап лагьайла сифтени хъсан як я, чеб хуьзни регьят я. Вуч хьайитӀани незвайди я, самни, кьални, къалгъанни, вергни, вуч хьайитӀани незвайди я. Ахпа хъуьтӀуьзни абур ахъайна хьана хьайитӀани, гьакӀ ахъайна хьана хьайитӀани, гьабуру чпи кьил гьикӀ хьайитӀани хуьзва, тамавай тӀалар, баларни кваз нез хуьзвайди я. Ахпа абур хуьзни регьят тир, чи хуьр гзаф гьа гамишрал машгъул хьана, алахъна. Ахпа ибур хизанар хуьн паталди, патал физ хьана инсанар. Къубадиз. Къубадиз физ хьана, Ширвандиз хьана, гьарниз физ хьана. Юкъуз ибур гьа гамишар акурла катиз хьана, пагь ибур вучдин гьайванар ятӀа, ада муькуьди лугьуз. Аламатдин гьайванар. Аламатдин гьайванар ибур кичӀезвайди лугьуз хьана. А йифиз ахпа а кар алай хьтин ханарун, девлетбурун гамишрикай сад-кьве чуьнуьхиз, гьабур ли патал, гзафни гзаф ли паталди кьел яна гьадаз, къурурна, лиер агакьариз хьана хуьруьз, гьабурукай куьз хьана шаламар. Ахпа лугьуз хьана абуру хузаинри, яда, белки цналар ава абуру, яда, абуруз гамишрихъ кичӀебур я гьа, абур акурла катзавайди абур туш лугьуз хьана, ибуру гьич чакни гъин тийиз хьана. ГьакӀ хьайила гамишрихъай кичӀе тир цналар лагьана акьалтна тӀварни гьабурун. Сагърай, Рамазан муаллим, чаз аквазва куьне гьамиша эхиримжи вахтар иллаки Лезги газетдихъ галаз алакъа хуьзвайди, куь куьруь-куьруь шейэр жезвайди. Аялар патални чаз аквазва и эхиримжи нумрадани суалар ва жавабар тӀвар гана ихьтин рубрика Лезги газет махсус, заз чиз, квез куь тӀварцӀихъди ачухнавайди. Гьа и куь къенин йикъан яратмишунрикай, куь квел машгъул ятӀа, куь цӀарарикай, кхьинрикай рахана кӀанзава. Эхиримжи вахтара, Низамудин стха, за кхьизва аялар паталди, шиирар кхьизва. Аллагьди гайитӀа, са гъвечӀи хьтин ктабни акъудиз кӀанзава, чирун паталди, рикӀел хуьн паталди. Фу гьикӀ арадиз атанатӀа, адал вуч зегьмет чӀугвазватӀа, исятда алай аямдин жегьилриз, аялриз иллаки чизвач. Абуруз гьакӀ гьабур тарарал жезвай емишар пешер хьиз жезва. Къадир авач лугьуз. Къадир авач, фан къадир авач. Гзаф кара фан къадир авачирвиляй ам пучни гзаф инсанзава. ГьакӀ хьайила зи рикӀел акьалтна, за лагьана, за кхьида са риваят тарихдикай, тарихдин риваят, аялар паталди, жегьилар паталди, къуй гьабуруз чир хьурай, гьадал вуч зегьмет чӀугвазватӀа, гьикӀ фу арадиз къвезватӀа, ва гьа им чир хьунихъди гьабуруз фан къадир чир жеда. Гзаф вахтара шегьерра авай инсанриз къуьлуьнни мухун кьилер къалурай вахтунда, къуьлуьнни мух вуч ятӀа гьа кьил, гьабур гва гьим мухун кьил ятӀа, гьим къуьлуьн кьил ятӀа, гъигъигайла чир тежез хьанва. Гьахьтин вахтар къведа. ГьакӀ хьайила чна чирна кӀанда акьалтзавай несилдиз фал арадиз къвезвай зегьметдикай, яшайишдикай, куьгьне яшайиш ва гилан яшайиш гьикӀ ятӀа гьадакай. ГьакӀ хьайила за куьгьне вахтар лагьана аялар патал тарихдин риваят кхьенва шииралди. Им кӀелайла чаз чир жеда, аялриз чир жеда, жегьилриз чир жеда, къадир жеда гьар са шейинин. Куьгьне вахтара аялар патал тарихдин риваят. Чи бубайриз чӀехи тир, гьич хьаначир мектебар, кӀелиз-кхьиз тийижиз фенай гьакӀа виш йисар. Башламиша, къулагьиз цӀай авачиз, хцикьдикай кӀурд куьдай, экв хьайила къарагъиз, хипер малар хуьз фидай. Вахтар фена лап пара, а дарискъал девирда, кӀвачел кьилел алачиз, аялар жез куьчеда. Фу гьасилун кьилин кар тир гьамиша хизандин, мал-къарадиз килигун кеспи тир гьар аялдин. Вахтар къведай гатфарин, йикъа садра тӀуьн недай, гатун мухал рикӀ алаз, гуьнед никӀел вил жедай, гуьнед мухар цадай тир фад фун паталди. Акваз-акваз гишила, гатфар варцар алатиз, гад алукӀдай бегьерлу вири халкьар шадиз. Чан акьалтна тӀебиат, уьзягъ жез варлу тир, вири гъвечӀи-чӀехибур гад кӀватӀализ гьазур тир. Гвенар гуьдай мукалдал юкь какурна алгъана, югъ гатадай балкӀандал кьулухъ ругун агална. Вири жедай ратӀарал кӀвалах ийиз зирекдиз, мел ийидай вирида сада-садаз куьмек ийиз. КӀватӀна техил хутахдай харманрилай кӀвалериз, чи дидейри, бадейри михьдай ам иердиз, сафарал михьдай тир а вахтунда. Гьар са хуьруьхъ виринра регъвер жедай вацӀара, къуьл регъведай гъуьр ийиз, хкиз тадай кӀатӀара. Фу чрадай акайра, цӀамар, купӀар кутуна, хизан жедай суфрадихъ кӀвачер кӀаник кутуна. Стол, стул, са шейни авай тир, кӀвачер кутуна ацукьзавай тир рухварал. Сифте бисми ийидай хизандин кьил бубади, дидед метӀел ацукьна лап гъвечӀи тир куьрпеди. Хизандин чӀехида суфрадихъ фу къачудалди, адалат авай тир, башламишзавай тир, чи масада башламишзавай тир. Фаз гьуьрметдай вирида, ам суфрадин абур тир, амай къуфунар вири кьенятдай лап дадлу тир. ТӀуьнар незвай гьар санал керед гичин яд жедай, элгьам сад хьиз лугьурвал, ахпа адай яд хъвадай. ТӀуьнар-хъунар авуна, югъ ийидай эхирдай, ислягьвални фу бул хьун лап тӀалабдай рикӀивай. Килигила девирдиз, женнет хьанва гьар сана, мадни гурлу варлу хьуй азиз ватан Россия. Има та кӀелайла гъавурда акьада абур фу гьасилун паталди, и аялри ийизвай кӀвалахрикай чир хьун паталди чир жеда абуруз. Алай гъейри, Замудин стха, за аялар патал кхьенва ихьтин шиирарни. Саид зи хтул руш я, за гьадан, ам хьун паталди, асир хьун паталди гьадазни бахна кхьенва. ЧӀехибуруз яб це. Зунни стха гъвечӀи я, кӀубан, верцӀи, вервецӀ дири я. Гузвай са кьвад пишкешар кьабулиз лап гъвечӀи я. Бубади са туп гъана, багъишна ам стхадиз, дидеди гуьрчег са нини вегьена зи къужахдиз. Вакай хьурай футболист, и дуьньяда тӀвар авай, духтур хьурай рушакай, гъиле сагълам кар авай. ЧӀехи бубади чаз гана ктабарни дафтарар, хъсандаказ кӀел ая, квекай хьурай устӀарар. Ктаб-дафтар гъиле хьун, им лап хъсан лишан я, телефонни интернет куь вилериз зиян я. Лазер муаллим тарсара лезги чӀалан сирер чир, литература гъиле аваз Эмин бубадин дердер чир. ЧӀехибурун тӀалабунар намусдалди тамамриз, хъсан кӀела аялар, абурун рикӀер шад ийиз. Им аялар патал кхьенвай шиир я имни. Мад кхьенва, чаз дидеди лугьузва. Экуьнахъ фад къарагъна, чин гъил чуьхуьх тамамдиз, катиз калтуг зур сятда назик беден мягькемриз. Са тӀимил хьиз эзбера накь кӀел авур тарсарни, гьич рикӀелай алудмир тапшуругъар, крарни. Гила недай вахт хьанва, ацукьна куьн суфрадихъ, берекатар бул ала, нек хъувух куьне асантдиз. Ширин чайни нисин фу ажеб хъсан къафун я, кичӀе жемир нек тухдал, жаваб гудай руфун я. Вахт къизил я, чир хьухь квез, гьич геж тахьуй тарсариз, туькӀвей гуьрчег парталар алукӀ вири шадариз. Хайи лезги газетдин чубарукар чиниз кхьенва за ими, бахшна и гьабуруни саламралди. ЦӀийи рубрика, суалар ва жавабар. Газетдин тӀалабуналди ахъайнава цӀийи рубрика «Суалар ва жавабар». Газет кӀелзавай гьуьрметлу юлдашризни аквазва, гьабуруни кӀелзава, белки гьабур рази я жеди, заз гзафбуру лугьун за, чухсагъул, хъсан кӀелна, хъсан кхьена лагьана. Гьа рубрикадиз за ихьтин куьруь-куьруь шиирар кхьизва. Яни алай девирда виликди газетриз акъатзавай тир, Низамудин стха, сатира ва юмор лугьуз акъатзавай тир, истиют авазвай тир, ахпа риб ва шагьаб къвезва кьаз яб лугьуз ихьтин абур авай тир. Газетдин гьар са цӀарцӀи лап хци турун хьиз атӀузвай тир. Са гъвечӀи шей кхьена хьайитӀани ам райкомдин, горкомдин бюродал гьална, гьадаз жавабар гуз тазвай тир. КӀвалахдал эцигзавай тир, алудзавай тир, гьа ихьтин кӀвалахар гзаф авазвай тир. Гилан газетдин къуват ама, амач лугьудай кар авач, чна чи газетдал рикӀ алаз кӀелзава гзафбуру ва чи газетдиз исятда акъатзавай рубрика «Суалар ва жавабар» зи тӀварунихъ акъатзава, кхьизва, чухсагъул гьабурузни, газет акъудзавай кьегьалризни. Примерно ихьтин куьруь шиирар кхьизва, гафар виниз крар агъуз жез тахьуй ваъ, гафар, значит, тӀимил, крарни виниз тир дерин мана авай хьтин шиирар кхьизва. Месела, демократия гаф. Алай вахтунда квез аквазва демократия гьикӀ ишлемишзаватӀа инсанри. Иллаки чӀехи бязибуру, къуллугъар гьахьтин хабарсуз къуллугъар гьатнавайбуру чпин менфятдиз ишлемишзава. Гьадакай за фагьумна кхьизва аялар патал са ихьтин шей. Демократия. Буба, гзафбуру рахадайла демократия гзаф ишлемишзава. Ва телевизоррайни адакай лугьуз жеда. Заз а гафунин мана чир хьана кӀанзавай. Ам вуч лагьай гаф я? Демократия, чан хва, къадим грекрин гаф я. Демос — халкь, кратияни — власть, гьукумат. Яни демократия халкьдин гьукумат лагьай гаф я. Гаф къизилдилай михьи ва багьа гаф я. ЯтӀани ам алай вахтунда девирдин балкӀандал алай бязи инсанри, чӀехибури кьацӀурна чпин менфятдиз ишлемишзава. Абуру демократия сиве кьуна, халкьар алдатмишиз, чпин хсуси кӀвалахар туькӀуьрзава. Буба, а гаф чуьхвена михьиз жедачни? Ваъ, бубадин, ам анжах намусди михьун лазим я. 1990 лагьай йисара за а гафуниз шиирарни кхьенвай. За абурукай са куплет кӀелда. Демократия гуьзел гаф кьацӀурна хьи русвагьна, кар авачиз рахар кьун, жемят михьиз икрагьна. Приватизация гафунин лап кар кьуна инсанриз. Приватизация гафунин мана-метлеб чир жедалди, Низамудин стха, а гаф чизвай инсанри гьам чпин менфятдиз ишлемишна, кесибрал са шейни кӀватӀнач. Приватизация гаф словардай килигай вахтунда им язва гьукуматдин девлет чпин хусусиятдиз элкъуьрун. Делахъ кван приватизация кав Горбачёван девирда Горбачёвазни гьадан окружениедиз, гьадан вичин гъилибанриз тала маса инсанриз тӀимилбуруз чиз хьана. Гьа чизвайбурни гьам чпин менфятдиз ишлемишна. ГьакӀ хьайила за гьа гафуникай куьруьз кхьизва суалар ва жавабар рубрикадиз приватизация. Буба, къе заз саягъи приватизация гафунин ван хьана. Адан мана вуч я? Приватизация бубадин кар гьукуматдин девлет эменин вичин хусусиятдиз элкъуьрниз лугьуда. 1990 лагьай йисара няетлу приватизациядин девирда кесибриз, жемятдиз гьа гафунин мана-метлеб чир жедалди, гьукуматдин девлетар гъиле авай чиновникри, чӀехибри халкьдин гьукуматдин хусусият, девлетар тӀарашна чпин патаз акъудна. Къанихрикай цӀийи девлетлуяр, хузаинар хьана. Гьа 1990 лагьай йисара за ахьтин къазгъунриз, девлетар чпин патаз элкъуьрайбуруз ихьтин шиирни кхьенай: Приватизация гафуни лап кар кьуна кесибриз, мана-метлеб чир жедал девлет хьана чӀехибриз. Гьа ихьтин манадин куьруь гафаралди кхьизвай шиир, яни ихьтин чпин нефс вилик квай инсанрин кӀутаярун паталди и рубрикадиз чна Низамудин акъудзава. Куь эхиримжи газетдиз акъатнавай ПӀапӀрус Азария, заз чиз, аман кӀелайтӀа къе пишдач. ПӀапӀрус Азария, им и эхиримжи газетдиз акъатнавайди я, 4 лагьай августдиз акъатнавай, на акъатнавай газетдиз акъатнавайди я, сагърай акъудзавай инсанарни, чи газетни, чи халкьни, вири халкьар дуьньядал ислягь хьурай, бахтлу хьурай, дявеяр куьтягь хьурай, дуьньядал шадвал, гурлувал, бахтлувал, ислягьвал хьурай, я Аллагь. ПӀапӀрус Азария. Буба, гзафбуру пӀапӀрусдал дамах ийиз, къалин гумар акъудиз ам чӀугвада. Адакай вуч хийир ава? ПӀапӀрус бубадин чӀехи азар я. Дуьньядал вишералди инсанрихъ хабарни авачиз галукьзавай азарар ава. ПӀапӀрус лагьайтӀа, чӀугвазвай гьар са касди вичи-вичи кутазвай азар я. Адак акатайла, а мурдар хесет хкудун лап четин жеда. Чи хуьре Селим тӀвар алай кас хьана. Аял вахтарилай пӀапӀрус чӀугваз, ада вичин чан харапӀна. Ам а зегьерди месе туна. ЯтӀани ада пӀапӀрус гадарнач. Адан патав фейи мукьва-кьилийри, дустари адаз: Селим, вун а зегьерди рекьизва, вуна а зегьримар агъу тир пӀапӀрус гадра, лагьайла, ада ихьтин жаваб ганай: Декьена къарагъайтӀа вучда. Къвазан декьена къарагъайтӀа вучда лугьузва, къвазвач. ГьакӀ хьайила, чан бубадин, пӀапӀрус чӀугун чӀехи азар тирди гьар садаз чир хьун лазим я. Сагърай, сагърай, Рамазан муаллим, къе чаз мугьман хьана, мад сеферда квехъ галаз чун инал таниш хьана, чи тамашачийриз, вун лугьудайвал жергеда авайди аквазва, яцӀава, кӀвалахрик квазва, къайгъуяр гзаф ава. Са эхиримжи суал хгуз кӀанзава заз, алай вахтунда гьихьтин фикирар ава, чун инал виликамаз хьайи ихтилатда куьне лагьана, и квахьай хуьрер, амачир хуьрерикай са вуч ятӀани арадал хкиз кӀанз тарихдин месэлаяр. Гьа и сирни чи тамашачийрал агакьарин чна. Белки куьмекни хъийин. Иншаллагь, Аллагьди гайитӀа, ихьтин мурад авазва, Низамудин стха, чи хуьрелай винихъди, чи хуьрелай винихъди са чи районда муьжуьд хуьр чкӀанва. Хив районда. Хив райондин хуьрерикай. Багъишламиша, гьа и Кьасумхуьруьн районда, Сулейман-Стальский райондани саки 12 хуьр чкӀанва. Гзаф, 20-дилай гзаф. И гьа чи патай лугьузва за, и патай, чи патай авайбур. Яни чи хуьрелай винихъди Буршимакьа кьуна, Буршимакьарал винихъди чи къвезва, чи Лак район къвезва, Агъул районда кьуна, Агъул районда, Лак районда кьуна. Са шейни амач. Гьа инра виликди гьич тахьайтӀа виш агъзурдахъ агакьна лапагармалар хуьзва. 10-20 колхоз ава, жемятдихъ мал-къара ава, исятда а чкаяр вири баябан хьанва. Са шейни амач. Хуьрер чкӀанва, рекьерал чӀур акьалтнава. Фейи инсандиз гьана ажугъламиш хьана, дарис къал хьалдиз къвезва гьадан фикирар. Захъ гьахьтин са фикир ава, заз кӀанзава са юкъуз башламишна ийизвай вахтунда хабарна вири хуьрериз сад авуна, гьа хуьрерин тарих квахьун паталди, инсаният хьайи инсанар рикӀел хкун паталди, бубайрин сурар авай чкаяр, гьабур фарикъат хьанвай чкаяр рикӀелай алат тавун паталди, гьанра мискӀинар амазма, значит, гьанра менфятлувал къачун паталди исятда вири шегьерра яшамиш жедач хьи, шегьерра яшамиш хьана чарара фу гузвайди туш, масада фу гузвайди туш. Советрин гьукуматдин девирда хуьрни шегьер авай тир. Шегьерди хуьруьз куьмек гузвай тир техникадин, хуьруь фу гузвай тир шегьерриз. Гьабур алакъа хьана хтун мумкин я. Гьа хуьрерикай са гъвечӀи тарих рикӀел хкана, са гъвечӀи хьтин кинорепортаж туькӀуьрун фикирда ава зи. Аллагьди гайитӀа, гьа кӀвалах кьилиз акъудда. Сагърай, Рамазан муаллим, сагърай, за чиз, фикирар хъсанбур я, куьне и къарагъарнавай месэла алай вахтунда важиблудин я, вучиз лагьайтӀа чи халкьдин, чи милливилихъ галаз алакъалу карни я. Алимрини и кӀвалахрал фикирзавайбур чаз аквазва, Лезги газетдани аквазва, хуьрерин тарихриз кхьенвай шейэрни аквазва. Тарихдиз вичин лазим тир къайдада гьахълу къимет гунизни за чиз и карди еке куьмекда. Куь мурадрихъ агакьрай, чалай кӀвалах, чак жедай куьмекар чна гудайдахъ куьн инанмишиз кӀанзава. Квез чухсагъул лугьуз кӀанзава. Ва чи передачадиз тамашзавай тамашачийриз лугьуз кӀанзава, къе чи передачада иштирак авурди Цналрин хуьруьн агъсакъал, 83 йисан яшда авай, алай вахтундани викӀегьдаказ, зирекдаказ уьмуьр чӀугвазвай Шагьпазанха Рамазан Велибеков. Сагъ хьуй куьн. Сагъ хьурай куьн, вири бахтлурай, саламатрай. Агалкьунар хьурай, дуьнья ислягь хьурай, я Аллагь.